Persiapan buat reuni. Ya. Iya. Ngomong-ngomong reuni nih, Cak. Lu bisa gak sih make up? Lu bisa ya sambil ngomong ngegares lu ya. Kalau lagi galau gitu, bawaannya mau makan. Jadi lu bisa nggak bantuin gue make up? Oh, bisa. Bener. Gampil iku, gampil aku dulu di kampung itu MUA. Apa tuh? Make up ayam. Make up artist. Iya, itu maksudnya. Make up ayam. Ya gitu make up aku jagoan wes. Nah, soalnya tuh reunian aku tuh buat malam Jumat. Wes, percayakan padaku. Oke deh, langsung. Saiki Bantu dah. aja, Oh, make up. tunggu, Ya, ada. Kasihan nih, Min, sini, Min. Ya. Iki Ini kok. taruh nape sih orang udah mau ini juga lu. Udah mau diadain masih aja lu ngegares. Cek, ojo ngaca dulu ya. Bener ya, yang cantik. Heeh. Iya, set. Set. Merem, tunggu, tunggu, Hah? tunggu, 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 tunggu. Yang cantik loh, Mbak Caca. Ini buat reunian Malam loh. Jumat kan? Iya, acaranya. Malam Jumat iku wis aku hafal banget. Yes. Nah, ini udah cantik. Perfect. Kalau Aku make up ke toilet dulu sebentar. Kenapa? mau ngapain? Tadi ketinggalan jam tangan. Oh, kirain mau. Cantik Bener ya? kan? Iya. Nanti aku make up-nya kayak gini contohnya buat Yes. buat nanti reunian ya kan? Betul. Itu ada kaca. Itu Mana? untuk Gak ada kacanya kok. ke bola. Wow. Lu bilang musik Itu cantik. Ini Susana, Susana cantik. Efek. Ini GTV ya. Kayak Pondok Rangon lu tahu. Yang seksi. Udah, pokoknya gue cantik kan sekarang. Cantik banget dong. Sip. Itu Kaca. loh ada kaca, coba dilihat. Tapi ini bedaknya nomornya udah pas ya. Pas. Udah pas. Warnanya pas, Kalau gini- cocok. Jangan berisik. Kenapa? Duduk, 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 duduk. Eh. Wah, makasih nih, Bang. Ini bakalan orang nggak tahu nih ya. Nih, ini. Ini apa nih? Nih. Duduk sini, lu duduk sini. Ini gua mau terangin biar nggak semuanya salah. Duduk, duduk. Nih. Ya, Duduk, duduk. ya Pak. Tengah. Bu, elah maunya di tengah. Ntar Sarina bangunin ya. Naik angkot. Gimana? Komeng. Lah saya kan bangun. Ya, aku nggak tahu. Saya bangun, Bu. Nggak tahu, Bu. Bu, saya mah nggak apa-apa. Iya. Kalau Caca kan kecil. Iya. Kalau saya kan gede. Iya. Saya jatuhnya sekarang bangunnya 2 tahun. Oh, enggak dong. Bangun. Susah nih. Bangunnya cepet, diusap aja. Komeng iseng. Oh, aku gak yo. Jadi ini dia. Bengong aja lu. Ini kalau gua nerangin nanti lu salah. Iya, lu ngedengerin lu ngomong. Ini dia minta kamuflase. Iya, nyaru. Maksudnya? Nyaru. Ya, biar teman-temannya nggak tahu, jadi harus kamuflase. Oh, nanti ada surprise gitu. Nggak ada yang mau reuni. Oh, mau reuni. Eh? Hujan kan di sono. Di sini udah kagak. Di sini udah kagak ono. Jangan kena orang. Itu gua itu. Lu bisa kuncupin nggak itu, Pak? Mata orang jadi paling nggak ngeliat, kecolok. Lah ditepokin. Min. Jadi gimana nih Komsbray? Oke, udah siap. Komsbray. Nih, nih Miun sini. Iya. Jadi nih, dia ini nanti buat temen reuni berdua. Iya. Oke, Mimin sama dia ya. Iya kan? Iya. Oke. Nah, lu minta kamuflase, ini udah kamuflase. Nih. Umpamanya lo duduk di acara berdua, biar romantis. Berdua. Makan biskuit. Makan biskuit, Berdua. berdua. Umpamanya ini kan begini, biar jadi Wow. Bete gak, Wo? Sumpah, keren banget. Wih keren, keren. Hello. Agnes Mo. Iya, aku tuh lagi jadi Agnes Mo buat di acara reunian besar-besaran gitu loh. Wah. Berarti kalau Agnes Reuni Mo ya? harus nyanyi juga, harus joget nyanyi. Nah dulu, kata Komeng, reuni itu orang Padang tuh. Kok bisa begitu? Suaminya Reuda. Oh, Ah lucu. kalau lucu nikmatin aja, nggak usah bilang lucu. Oh iya. Pokoknya gue sekarang mau belajar nyanyi gimana caranya. Ada tekniknya nyanyi tuh. Nih, lu belajar sama Caca. Dia tuh penyanyi. Serius? Serius lah. Wah, kalau gitu lo ajarin gue nyanyi gimana? Ayo, Ca. Oke, tak ajarin. Ini dulu punya grup dia. Namanya? Mondo bubar. Suaranya Caca itu, wah. Keren. Ayo, Ca, ajarin Coba dong, kita. Mbak Caca. Kenapa? Sik, ya. Ah, sebelum itu kita ambil suara dulu. Ambil suara, kalau ambil rapot bawa dia pasti. Kalau ambil suara, Ambil suara. Namanya itu vokalisasi. vokalisasi. Biar ndak pales kalau nyanyi. Oke, contohin Mbak Caca. Min, bisa Ih, nggak, bisa Min? belok-belok begitu. Lu sama mau bisa belok- kayak begitu? Nih, gua gebok dulu pakai ini bisa loh, Din. Jangan dong. Boleh ya, Min. boleh ya. Iya, monggo. Coba musik. Hah. Mohon maaf sebentar. Mohon maaf sebentar. Apaan? Gue jangan yang H deh. Gue bisa pingsan sendiri. Iya, coba sekali lagi ya. Lagi banter kembang beda di sini. Oke. Ha, ha. Kok kayak suara preman Parung ya? Dia tadi enak banget. Coba lagi dong yang lain dong. Kalau gitu langsung Saya boleh aja ikutan yang- nggak? Wah, boleh. Iya, biasa aja kali. Aku terlalu bersemangat. Iya, bersemangat. Iya, itu maksudnya. Saya juga ikutan. Ayo monggo. Monggo ya. Oh, dulu. ke contohnya dulu ya. Contohnya dulu. Contohnya. Ya. Japin. Iya. Japin yang tadi Japin. Iya. Kalau ambil napas Bisa diam nggak? Orang baru ambil napas. Dari perut maksudnya. Masalahnya ini kalau pelajar nyanyi pakai napas. Lu napas aja minta bantuan aplikasi. Gimana mau napas? Napas di download. Zapi. Dendang kalah. Ngeres banget nih pada jalanan. Kalau nyapu yang bersih, Tante. Karena sering kejadian perempuan nyapunya nggak bersih, banyak suaminya yang pada bewokan. Serius? Iya begitu, Tante. Kadang-kadang ada yang nyapunya nggak bersih, belum punya suami yang nyapunya bewokan. Serem amat cewek bewokan. Ya kan bewok itu kan bisa ditaruh. Ya ampun. Apaan si Mimin ngagetin aja ih. Lo kalau masuk kasih lampu dim kek. Orang jadi kagak tahu. Kaget Ya lagi emang ngomongin begitu. bewok. Makanya memang kan kebersihan itu kan sebagian dari kebersihan. Emang nyambung sapu sama brewokan? Ya, nyambung. Nyambung dari mana? Ya maksudnya itu. Kalau dilihat kadang-kadang orang mencari istri, lihat dari gaya nyapunya. Oh, kalau nyapu kayak gue gini, Iya dilihat. Ya ini kan orangnya lemah lembut, sering memberikan uang tapi nggak lebih dari 1000. Aja lu ah. Banyak hal-hal kayak gitu. Kayak macam umpamanya kita lihat. Ini tante aja udah ngelewati dari rumahnya. Tapi masih rajin. Harusnya ya? kan nyapu di sini. Tapi ini berarti perhatian dengan warga sekitar soal Betul, kebersihan. Cakep. Ya kan? Ini kan sayang dong di depan-depan sini juga pada ngeres. Iya kan kita akan tahu kalau lu kok di sini sih? Ya ampun. Diinjek segala. Koper gua, main lu injek aja. Lu tadi nggak ada. Nggak ada, gua baru masuk lagi makanya lihat-lihat dan main mundur-mundur aja lu. Lu kayak barang online lu. Kenapa? Tadi nggak ada, tato ada depan rumah. COD dong.